हकीकत एहसान और एहसान का फुकदान। Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hakikat ihsan dan hilangnya ihsan, लोगों ने इबादत की रूह निकाल दी है। Hari ini kita sudah mengeluarkan ruh daripada ibadah. Ibadah dibuat tapi ruhnya gak ada. Masalan berzahir उठ बैठ ले नमाज अदा होगी, खुसूसन अहले इल्म भी उसका ख्याल नहीं करते कि सिवाय ज़ाहिरी क़ियाम क़ुऊद के और भी कुछ हैं और ज़रूरी भी हैं. Misalnya kita sholat, qiyam, ruku, sujud. Kita sudah mengerjakan sholat, bahkan ahli ilmu pun tidak berpikir bahwa selain qiyam, ruku, sujud, azkar dan arkan ada yang lain enggak yang penting. Jis Quran में qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatin khashi'un. Ayat Quran yang menjelaskan qad aflahal mu'minun, berbahagialah orang-orang yang beriman, alladzina hum fi salatin khashi'un. Alladzina hum fi salatihim, ada di dalam Al-Quran orang yang beriman yang berjaya itu adalah orang-orang yang sholat. Fi sholatim, orang-orang yang di dalam sholatnya khashi'un. Setelah di dalam sholatnya ada lafaz khashi'un, जब सलावातुहुम के लफ्ज़ से नमाज को मतलब शरई समझते हैं, tatkala kita pahami ayat alladzina hum fi sholatihim, bahwa lafaz sholat adalah yang dikehendaki oleh syariat, ada pelaksanaan sholat itu. Terus kenapa ayat sesudahnya atau kalimat sesudahnya khashi'un, kenapa kita tidak memahami kalau khusyuk itu pun dituntut di dalam sholat, di dalam Al-Quran. Isi तरह और मकामात से पता चलता है कि खुशू भी ऐसा ही है जैसा क़ियाम, रुकू वगैरह. Nah, kalau kita lihat di dalam ayat-ayat yang lain, kita akan paham bahwa penting adanya khusyuk seperti penting adanya qiyam, ruku, sujud dan bacaan-bacaan di dalam sholat. Is galti ko rafa karena nihayat dururi hai. Menghilangkan kesalahan ini sangat amat penting. Ek ko to zaruri samjhe aur dusron ko na samjhe. Halanki dono hukum eksa zaruri hai. Kita paham bahwasanya sholat itu penting karena ada lafaznya di dalam Al-Quran. Kenapa kita tidak paham pentingnya khusyuk di dalam sholat? Nah, khusyuk itu juga tercantum di dalam Al-Quran. Alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Kedua-duanya ada di dalam Al-Quran. यह खुशू जिससे इबादत अच्छी होती है, एहसान इसी से हासिल होता है. Jadi kekhusyuan inilah yang akan membuat cantiknya sholat kita, dan khusyuk itu didapat kalau kita sampai kepada derajat ihsan. Jis tarah kans hidayah durui hai, इसी तरह अबू तालिब मक्की
ki kuwatil qulub और Ghazali ki arba'in kaparna bi zururihi. Nah, sebagaimana kitab Kanzul Hidayah dalam mazhab Hanafi ya mungkin kita sebagaimana kita penting belajar Safinatun Najah, belajar Fathul Mu'in yang membahas tentang tata cara pelaksanaan ibadah, begitu juga penting juga kita baca buku-buku para ulama-ulama tasawuf yang mengarahkan kita untuk menghasilkan sifat ihsan, kehusyuan dalam hati kita, seperti kitab Quwwatul Qulub yang dikarang oleh Abu Talib Maki, juga kitab Imam Ghazali. कैसी ना इंसाफी की बात है कि जब दरस तदरीस ilm ज़ाहिरी की तहसील में सरफ की. Jadi perkara yang dikatakan tidak adil kalau 1 tahun sampai 6 tahun kita gunakan waktu kita, umur kita untuk belajar dan mengajar ilmu-ilmu zahir. Tuh dasma to batin ke Islamnya syaraf karo ya minimal kalau 10 tahun kita belajar ilmu zahir, 10 bulan lah kita sisipkan waktu untuk memperbaiki batin kita. Or uska yehi tarika hai, caranya bagaimana? Kisi kamil kisubat meroho, hendaknya kita duduk di depan orang-orang soleh, kita duduk bersubah kepada ulama-ulama atau para kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Uski akhlak, adat, ibadat ko deko, perhatikan kehidupannya, perhatikan akhlaknya, perhatikan bangun malamnya. Ke gussa ke wakat uski kya halatati, di saat marah apa yang dia kerjakan. Usyamit ka uspor kahat tak asar pertane, di saat kondisi senang dia mengontrol senangnya itu sampai di mana. Itu semua kita pelajari kehidupan orang-orang yang soleh untuk kita bawa dalam kehidupan kita. Ulama ne mehes kitabe ilm ko kafi semes reka hai. Jadi batin kita ini, akhlak kita ini kurang baik karena sudah masuk penyakit cinta harta dan cinta kedudukan. Jadi ulama merasa cukup hanya dengan belajar ilmu dari kitab. Ye ilm hasil करके amal की जरूरत नहीं समझते, dan tidak paham setelah menghasilkan ilmu itu hendaknya juga usaha mengamalkan ilmu. Halanke ilm se maksud amal hi hai, padahal maksud daripada ilmu adalah untuk diamalkan. Unki halat ye hai ke unki akhlak batina durus hai na uski fikir hai. Umumnya para ahli ilmu setelah belajar ilmu zahir tidak memperhatikan sama sekali batin atau akhlaknya. Jisme वो खुलुक मुझे सख्त नागवार है और मैं क्या हूँ, अल्लाह ताला को उनसे सख्त नफरत है. Yaitu akhlak yang kita sebetulnya melihat itu tidak baik tabiat itu. Jangankan kita, Allah juga menganggap kebiasaan kita itu adalah kebiasaan yang tidak baik. Tapi kenapa kita tidak ada fikir untuk menghilangkan kebiasaan yang buruk tadi? एक तमा यानी हुब्बुल माल, दूसरा हुब्बुल जाह. Ulama को उन्हीं 2 बातों ने ज़्यादा तबाह किया है. 2 perkara ini yang menyebabkan kerusakan ahli ilmu, yaitu cinta pada harta dan cinta pada kedudukan. मुदर्रिसीन की ये हालत है कि तन्हा पर जक जक करते हैं, इसीलिए किसी मदरसा के मुहतमिम को अपने किसी मदारिस पर एतमाद नहीं होता कि ये रहेगा या नहीं. Sehingga tatkala sudah masuk cinta pada dunia, cinta pada harta,
mengajar di pesantren pun yang dicari adalah gaji berapa di sana didapat. Sehingga kalau ketahuan di pondok yang lain atau di madrasah yang lain banyak dihasilkan, mungkin dia akan tinggalkan pondok yang lama, madrasah yang lama, pergi ke madrasah yang lebih banyak mendapatkan uang di sana. Nauzubillah min zalik. Agar cai waha din ki khidmat ziyada na ho. Walaupun di tempat yang baru itu khidmat agamanya tidak banyak, yang penting dapat uang lebih banyak. Keadaan seperti itu. इससे मालूम होता है कि उनको महज तनख्वाह मकसूद है, din ki khidmat maksud nih. Berarti bisa dipahami tujuannya adalah untuk dapatkan duit, bukan untuk khidmat kepada agama. Albatta agar pehli jaga में गुजरना होता तो जरूरियात में तंगी पेश आती हो तो दूसरी जगह जाने का मुज़ाइका नहीं, बशर्ते के वो तंगी वाकई ज़रूरियात में, क्योंकि फुजूल ज़रूरतों में तंगी होता mu'tabar nih. Kalau keperluan kita di satu madrasah tidak bisa terpenuhi, boleh kita pergi ke madrasah yang lain, asal sebatas keperluan tidak terpenuhi. Beda keperluan dengan keinginan. Kalau keinginan manusia nggak ada batasnya, nafsu dan syahwat manusia tidak ada batasnya. Kalau sekedar untuk makan, sekedar untuk tidur, kita bisa cukup apa adanya. Tapi kalau keinginan nafsu dan syahwat seseorang tidak ada batasnya. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.